SMA Negeri 5 Banjarmasin memiliki peserta didik mencapai 921 siswa dengan 21 ruangan belajar. SMA Negeri 5 Banjarmasin terus memberikan pelayanan wan proses pembelajaran nang baik bagi peserta didik baru nang akan masuk. Salah satu upaya yaitu mengenai renovasi total gedung tenaga pendidik nang sudah puluhan tahun kada dilakukan perbaikan total. SMA Negeri 5 Banjarmasin memiliki peserta didik mencapai 921 siswa dengan 21 ruangan belajar. SMA Negeri 5 Banjarmasin terus memberikan pelayanan wan proses pembelajaran nang baik bagi peserta didik baru nang akan masuk di sekolah tersebut. Nah, salah satu upaya peningkatan kualitas yaitu mengenai renovasi total gedung tenaga pendidik nang sudah puluhan tahun kada dilakukan perbaikan total. Selain akan membangun gedung dua lantai, pihak sekolah jua akan melanjutkan pembangunan tahap kedua nang jua akan dilakukan dalam waktu dekat ini. Demikian dipadahkan Kepala SMA Negeri 5 Banjarmasin, Mukhlis Takwin, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Senin, 7 Desember 2020. Menurut Mukhlis Takwin, gedung selanjutnya nang akan dibangun adalah dua lantai. Untuk lantai dasar akan disediakan ruang perpustakaan, sedangkan di lantai dua untuk ruang aula nang akan digunakan dalam berbagai kegiatan. Perbaikan gedung dua lantai ini sudah memasuki proyek pengerjaan hingga 95%. Sehingga wayah sistem pembelajaran tatap muka digelar nanti, SMA Negeri 5 Banjarmasin akan hadir dengan wajah baru dalam menyambut tahun ajaran baru 2021 mendatang. Di depan itu renovasi apa, Pak? Diganali lagi kah atau apa mungkin? Itu kita, itu termasuk semacam revitalisasi. Karena gedung yang ada, ruang kantor itu, itu kan memang usianya sudah sejak 1980. Ya. Dan ini alhamdulillah ini kita masuk dirombak total, dibongkar yang ada, dibangun gedung yang cukup representatif itu tingkat dua. Untuk gedung guru nanti itu, Pak? Iya, itu ruang kantor. Jadi bukan hanya guru, ruang kantor itu kan guru, kemudian ruang tata usaha, kemudian ruang kepala sekolah, dan kegiatan-kegiatan lainnya.